Täna tunnustas Kaitseväe juhataja kindralmajor Martin Herem pidulikul vastuvõtul Kaitseväe parimaid sportlasi, kes paistsid mullu silma aktiivsusega ning näitasid oma alal suurepäraseid tulemusi. Täna on jagamisel siis parim meessportlane, parim naissportlane, samuti parim võistkond. Ehk siis need tiitlid kuuluvad reeglina tiitlivõistlustel edukalt esindanud kaitseväelastele ehk siis spordirühma liikmetele. Ning peale selle on ka jagamisel aktiivsemad meessportlased, naissportlase ja aktiivsem meesveterani tiitel ja samuti ka aktiivsema ülemuse tiitel. Mullu parima parasportlase tiitliga tunnustati Veebel Ergo Metsa mereväest, kes saavutas võitmatute mängudel 400 meetri jooksus hõbemedali, istesõudevõistlusel pronksmedali ning kuulus ka pronksmedali võitnud istevõrkpalli võistkonda. Eelmise aasta kõige eredam hetk oli kindlasti oli see, et kui ma trenni tegin, nägin hästi palju aeva ja kogu aeg enne kui trenni läksin, kirusin ja vandusin ja siis kui jõudis kätte see Invictus mängudel, kus ma jooksin 400 meetrit ja kui üle finissijoone jõudsin ja teise koha sain, siis see oli see kindlasti kõige eredam hetk. Aktiivseima naissportlase tiitli saavutas noorem leitnant Kärt Praks mereväest. Ma usun, et eelmise aasta kõige eredamad hetked kuulusid triatlonile, Otepääl poolpikk Ironman ja Tallinnas täispikk Ironman. Kui mul üldse on mõni edusaladus, siis ma usun väga hästi järjepidevusse ja mitme külksusesse. 2018. aasta parima sportlasi tiitli sai kapral Peeter Olesk, kes saavutas ülemaailmse sõjaväespordi nõukogu maailma meistrivõistlustel hõbemedali püstoli laskmise standardharjutuses. Parima naissportlase tiitliga pärjati reamees Epp Mäe. Aktiivseima meesveterani tiitli sai leitnant Mihkel Madalvee toetuse väejuhatusest. Sportlikuimaks üksuse ülemaks valiti mullu Kaitseväe ühendatud õppeasutuste lahingukooli ülem kolonel leitnant Meelis Jõemaa. Kaitseväe spordimängudel võidutses 2018. aastal teine jalaväe brigaad.